Jotono sanja kaham, norok jodi no ani lifestyle video naina muchung kha hwnkhe chini Dipen Debbarma channel no like, subscribe, share khlaina ta pokdi. Hwnkhe ano prai borok bo swngkha nini tongmani jaga rok boro hinwi, hwnkhe ang borokno personal bai sanani hwn tongmani sai miyang tongkha. Hwnkhe jodi no ani tongma jaga rok sai mana muchung kha hwnkhe norok bini channel no like, subscribe, share khlaina ta pokdi. Hwnkhe aswkno hambai, tata. Hey guys, video ni title tei thumbnail nugwi sai mankha na, tini saboni lifestyle video tubui phaikha. Haikhe tini ni lifestyle video wngkha nini ani khachuksa chini KSM ni actress bukhuk Puja Debbarma ni lifestyle video. Phaidi hinkhe bayarok video no bisi kolok khai kwrwi chwng video ni bwkhago thanglaina. Phaidi hinkhe chwng poila no saimanai bini real name tamo khe Puja Debbarma. Aboni pore chwng saimanai bini nickname eba logi ringjakmani bumung tamo hinkhe Duna. Haikhe bayarok, norokni bagwi o kaisa swngmung tongo, haikhe norokni nickname tamo comment khai sadi. Haikhe aboni pore chwng saimanai bini date of birth ba achaimani salmari hinkhe 2001 4 mas 25 tarigo achaio, haikhe bini present age wngkha 21 plus. Aboni pore chwng saimanai bini village eba kamini bumung tamo ADC Khumulwng Magna Sardar Para. Aboni pore chwng saimanai bini district hinkhe West Tripura, nationality Indian, state hinkhe Tripura. Aboni pore chwng saimanai bini family member rok koi jona tong, hinkhe sat jona tongo. Sabo sabo tong hinkhe chini bukhuk Puja tei bini ma baba tei bini mwnai khoroknwi tei bini dadu tei bini nana. Aboni pore chwng saimanai bini height eba chukmani mari bwswk hinkhe 4.5 inch. Aboni pore chwng saimanai bini weight eba hilikmani mari bwswk hinkhe 43 kg. Aboni pore chwng saimanai bini qualification hinkhe bo tabuk ITI khlai tongo. Aboni pore chwng saimanai bini religion tamo hinkhe bini religion hinkhe Hindu. Aboni pore chwng saimanai bini favorite food tamo hinkhe bini favorite food wngkha mosdeng tei mui borokno belai khe hamjago chini bukhuk Puja Debbarma. Aboni pore chwng saimanai bini favorite color tamo hinkhe white and black. Aboni pore chwng saimanai bini boyfriend de tong eba kwdwi kwrwi hinkhe bini boyfriend kwrwi. Aboni pore chwng saimanai bini favorite actor sabo hinkhe bini favorite actor Abhishek Debbarma. Aboni pore chwng saimanai bini profession tamo hinkhe YouTuber tei actor tei Instagram o bo samung khlaio. Kha khlaio bayarok, norok mo video no chajak khna hinwi. Haikhe tumungno norok chini bukhuk Puja Debbarma ni fan wngwi tongkha hinkhe o video no 300 ta like supung rwdi. Haikhe chini bukhuk Puja Debbarma ni YouTube channel tongo, haikhe bini YouTube channel ni link description o rwjak tongo. Haikhe bayarok video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haikhe kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung kha hinkhe Instagram tei Facebook ni link rijak tongo, haikhe chini bukhuk Puja Debbarma ni channel no bo nwng subscribe khai ridi. Hambai jotono, haino hai next video malai phinai. So bye.